our mother and our father, Pastor Tikwane. Ndibazi for years. Ndibazi ke iminyaka emininzi. I will not get into that because I've been asked to minister the word. Andizungena ke kuloo nto ngoba ndicele ndishumayele. Can you quickly read? I'm going to take 20 minutes or less. Sawuthatha ke imizuzu engamashumi amabini. Can you quickly read Psalm 139 verse 16? Indumiso 139. Cela sikhwethane sithule nje komzuzwana sawuphinda ndikhulule. Can we be silent for a moment? Quick. Indumiso 139 verse 16. Psalms 139 from verse 16. Only verse 16. Only verse 16. Your eyes saw my substance, being yet not unformed, and in your book they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. Father, bless your word in the name of Jesus Christ. So subject every mind unto the obedience of Christ in your word. In Jesus' name, amen. Amen. If I can give a title to our message, Ukuba ndinoyinika isihloko umyalezo wethu, it would be fulfilling your prophetic destiny. ingaba kukuzalisekisa okanye ubume besiprofeto sakho, uhambo loprofeta kwakho. What is a destiny? Intoni uhambo okanye umiselo? Destiny is what God wants you to arrive at. Umiselo yinto uThixo alangazelele uba ufike kuyo Before you exit the world of man. phambi uze ehlabathini labantu Uphume ehlabathini. okanye uphume ehlabathini. Yes. It's fulfilling your ultimate purpose for you. Kukuzalisekisa injongo ngawe. Let we celebrate. That which you are born for. You must not die Akumelanga ubhubhe before you fulfill your prophetic destiny. phambi uzalisekise ukumiselwa kwakho kwale nkonzo yokuprofeta. Now, as the prophetic destiny, it was prophesied before you entered your mother's womb, this destiny. Xa sithetha ngokumiselwa ke ngale nkonzo yokuprofeta, sithetha ngento owayimiselwayo phambi koba ubekho esalweni sikama wakho. The psalmist David here in Psalm 139 verse 16, Umbhali wale ndumiso uDavide 139. we will understand that David was a prophet. Siyakuyiqonda ke uba uDavide wayengumprofeti. He had an ability to see into the future. Wayenako ke ukubona ngaphambili. He had an ability to access realms and dimensions Wayenako ukunako okungena amagumbini akamoya. in the kingdom of God. Kuba obukumkani bukaThixo. Here he says, Apha ndimsesithi referring to God, ethetha ngoThixo. your eyes saw my substance Amehlo akho andibona before I was formed. phambi koba ndidalwe. What David is actually saying is, Eyona nto uDavide ayitshoyo yile. when we speak of a human being, Xa sithetha ngomntu, man is a spirit umntu ungumoya living in the body ephila emzimbeni with a soul. nawo umphefumlo. The spirit of man is ageless Umoya womntu awunaminyaka because it's a portion of God's breath. ngoba ucatshulwe emphefumlweni So kaThixo. God's breath has no years. Umphefumlo kaThixo unaminyaka. There are things your spirit know Kunezinto umoya wakho zaziyo before Adam was formed. phambi koba uAdamu wadalwayo. But when the fullness of time had come, Xa kufika amaxesha okuzaliseka, God released your spirit uThixo wawudedela umoya wakho into your mother's womb kuso isizalo sikama wakho with full information of your destiny. nabo bonke ubuthakathaka bokumiselwa kwakho. In your spirit, Emoyeni wakho God infused your book. uThixo waqhola incwadi yakho. In your book, Encwadini yakho scroll, okanye ematyineni akho your destiny is there. ubume bakho bubekwe phaa. Your
your destiny. eyona ezinzame zokuzaliseka ukumiselwa kwakho. Psychologists say I-psychology sithi a human being, umntu, when a baby is born, umntwana xa ezalwa, a child or a baby is not a tabula rasa. umntwana ke awuyiyo itabula rasa. A tabula rasa is an empty slate. Itabula rasa sislate esigenanto. So a child when is born Xa umntwana ezalwa is born with a programmed information. uzala nobuxhakaxhaka obumisiweyo baprogram. Information which the child received before she was conceived or he Nayo yonke information umntwana wayinikiwe phambi komazalwa. No person teaches the child where is the breast of his or her mother. Akho mntu uqeqesha umntana amfundise uba liphibele nkama wakhe. No one teaches a child of how to suck the breast of the mother. Akho mntu uqeqesha umntwana amfundise ukucela ibele. The information is in the spirit of the child. Kodwa i-information ikumoya walo mntwana. Your spirit is ageless. Umoya wakho ungunaphakade. Once the spirit enters a womb, Xa umoya ungena esibelekweni, it meets the egg of your mother and the seed of your father. udibanisa imbewu kama wakho notata wakho. Once these three converge, Xa ezi mbewu zintathu zidibana, your spirit, umoya wakho egg, okanye iqanda, not okay. ya Your iqanda, spirit, egg, and the seed of your father. umoya wakho neqanda nembewu kayise wakho, Your soul is formed. umphefumlo wakho uyadala. So the age of your soul Iminyaka yomphefumlo wakho is from conception, isekuzalweni, but your physical body kodwa umzimba wakho ngenku is counted from birth. ubalwa ngokuzalwa. From birth, Usukelela uzalweni your physical age. iminyaka yakho, So your soul is a bit older than. umphefumlo wakho umdalanyana ukwedlula umzimba wakho, But your spirit kodwa umoya wakho is ageless. ungunaphakade. Everything about you, Yonke into emayelana nawe God records it in His book. uThixo uyayihola encwadini yakhe, And the information in your book is infused into your spirit. ne-information yonke ngawe ifakwa kule ncwadi ngawe. But once your spirit mixes with your body and your soul, Xa umphefumlo wakho uhlanganyelana nomzimba wakho nomphefumlo wakho, then your spirit becomes veiled. then umoya wakho uyaqala, We are valid. is closed, veiled. So people, your parents, you and everybody have a responsibility Now abantu nabantu abakuzalayo banoxanduva to train your soul yokuqeqesha umphefumlo to be wakho, aligned with your spirit umelane nomoya wakho so that you can fulfill your destiny. ukuze ulizalisekise icebo. So David here says, uDavide kule ndawo uthi you knew me wandazi and yet unformed. ngoko ndingekabunjwa, My days iintsuku zam of fulfilling my destiny zokuzalisekisa ubizo lwam are recorded zikroliwe in your book. ezincwadini zakho. In heaven, Emazulwini there are books. kuneencwadi, One of the major books in heaven ezinye zeencwadi ezinkulu ezulwini is called the Bible. ibizwa ngoba yibhayibhile. The Bible Ibhayibhile is not a religious document, ayoncwadi nje yokawa, but it's a constitution of a government. kodwa i-constitution karhulumente. For as long as we treat it as just a religious document, Nangona nje siyiphatha nje ngokwesiqhelo, we will not benefit from the Bible. akho nto sayizuza kuyo. So it's the major book in heaven. Ndithi kunencwadi enkulu ezulwini, Bible is the major book in heaven. ibhayibhile yinencwadi enkulu ezulwini. But there's also your personal book. Kuphinde kubekho encwadi ejongenene nawe ubuntu. Whether you are a child of God or not, a heathen, you've got a book. Noba ke usindisiwe okanye ungumhedeni, kodwa unayo incwadi yakho, Your personal book. incwadi engawe. When you are released in heaven, Xa ukhulula emazulwini you are released with your book. wakhululwa nale ncwadi, It's in your spirit. isemoyeni wakho. It is for you to discover
discover whether you are fulfilling what is recorded in your book or not. Kukuwa ukalukalule okanye uyiphendulule noma uyayisalisekisa nalento oyimiselwe. The third book that is in heaven Incwadi yesithathu ezulwini is called the book of life. ibizwa ngoba incwadi yobomi. The book of life Incwadi yobomi is a book incwadi where everyone who gets reconciled with God apho wonke umuntu abuyiselwa kuThixo through Jesus Christ, hayi uKristu Yesu. that person Lo muntu lo is recorded in the book of life. ubhala encwadini yobomi. You may not be in the books of the church. Ungangabikho ezincwadini zetyaliko okanye Do indawo yourself a favor kodwa senzele lento that your name be recorded in the book of life uba igama lakho libhalwe encwadini sobomi by accepting Christ, who is the life. ngokwamkela uKristu wakubo ubomi. This has nothing to do with denominational affiliation. Ayinanto yokwenza lento ngokwahlukahlukana kwetyalike. I am not recruiting you to this church. Andibiseli wena kule kawe If your name is not recorded in the book of life, uba igama lakho libhalwanga ezincwadini sobomi you will not receive the gift of eternal life, angeke uzuziswe isipho sobomi obukunaphakade but you'll receive eternal judgment, kodwa uzuziswe ugwebo olukunaphakade. irrespective of your denominational affiliation. Nokuba ke ubukawa There's also another book kunenye incwadi which is called ebizwa the book of the living. incwadi yabaphilayo. Whenever you fulfill Lazo lonke ixesha uzalisekisa lento ibizelweyo. your name is recorded in the book of the living. Igama lakho liyakholwa kule ncwadi yabaphilayo. If you are not born again, Noba awusindiswanga if you fulfill what you are born to do, akuba uzalisekile awuzalelwe kona. your name is recorded in the book of the living. Igama lakho liyakholwa kwabaphilayo. It is also possible Kuyenzeka that your name be in the book of life, igama lakho libe kuyo incwadi yobomi. and yet you don't appear in the book of the living, Makawambi igama lakho lingafumaneki kwincwadi yabaphilayo. because you have not begun to live by what is recorded in your book. Ngoba awukaqali uphila ngokwendlela owawuzalelwe yona ngokwendlela ebhalwe kwincwadi yakho. There's another book. Kunenye incwadi This book is called the book of tears. le ncwadi xa ibizwa kuthiwa yimbalelwano yenyembezi. What enemies? Incwadi yenyembezi. Whenever suffering comes Xa inhlupheko zifika and you cry ulila without complaining to God, ungakhange ukhalaze kuThixo, your tears inyembezi zakho are collected into a bottle siyakokelelwa kule ngqayi and then recorded in your book. sikrolwe kule ncwadi yakho. In the spirit realm, Elizweni nakwamoya tears have a language. inyembezi zinolwimi. There's another book. Kunenye incwadi This book is called le ncwadi ithi xa ibizwa the book of remembrance. incwadi yesikhumbuzo. In that book, Kuloo ncwadi leyo God continues to write uThixo uyaqhubekeka ebhala things that you do izinto zenzayo that please the heart of God. eziyelilisayo inhliziyo kaThixo. And like Cornelius, NjengoCornelius when you think God has forgotten about you, ucinga uThixo ulibele ngawe. things written in the book of remembrance Izinto ziyabhalwa kule ncwadi yesikhumbuzo. go before God Hamba phambi koThixo and remind God ukhumbuze uThixo that you've not forgotten so and so. awulibelanga unako nako. Book of remembrance. Ncwadi yesikhumbuzo. You might be going through tough times. Ungenzeka uhambe emaxesheni You anzima. might be experiencing storms. Ungajongana nenkqwithelo. But let me announce this afternoon, Kodwa ndikuvumeleni ndimemezele. your name is recorded Igama lakho likroliwe. and your life is recorded Nobomi bakho bubhaliwe. and all your works. Yonke imisebenzi yakho The book of remembrance. kule ncwadi yemini yesikhumbuzo. But the Bible says, Kodwa iBhayibhile ithi my people perish abantu bam bayatshabalala because of lack of knowledge. ngenxa yokuswela ulwazi.
Do you know what is written in all these books about your life? Uyayazi uba yintoni ebhaliweyo kwezincwadi zonke ngobomi bakho? You might be depressed, Ungawuphantsi koxinizelelo. and God is about to remember you. Kanti uThixo kuyenzeka lixesha lakhe eli loba akukhumbule. So knowledge is very important Ulwazi lubalulekile in the kingdom of God. kubo obubukumkani bukaThixo. Let me talk about 10 vital forms of knowledge and sit down. Mandidwelise ke kabanzi izinto ezilishumi mayelana nolwazi. Inhlobo zolwazi ezibalulekileyo Inhlobo zolwazi ezi-10. ezilishumi ngokwendlela ezibaluleke ngazo. Number 1, Eyokuqala, the knowledge of your call and purpose. ulwazi lobizo mayelana nalento odalelwe yona. Le nto idibananga nokusindiswa. This thing has got nothing to be born again. Your call could be Ubizo lwakho kungenzeka ube ngunobusiness that you are a businessman or businesswoman in South Africa, apha eMzantsi in Afrika, Africa. apha eAfrika. Your call Ubizo lwakho could be kungenzeka that of being an engineer uba uyinjineli in South Africa. apha eMzantsi Afrika. Let me draw a distinction between a call and a gift. Mandidwele ke umehluko phakathi kobizo nesipho. A gift Isipho describes the what of ministry. siveza ubunako bobizo. Yintoni Ubizo oyibizeleyo ulungiselelo lwakho? okanye yintoni ulungiselelo lwakho? That's your gift. Sisipho sakho. But the call Kodwa ubizo describes the where of your ministry. luveza apho ubizelwe khona. Paul and Peter uPawulos noPetros had the same what, babeno ntoni omnye which was apostleship. eyayibubupostile. They were both apostles, Bobabini yayingabapostile but they had different calls. kodwa babenombizo olohlukaneyo. It is important to know your call Kubalulekile ulazi ukholo above lokubizo and beyond your gift, ngaphezu kwesipho sakho because you'll be effective ngoba uyogwesa when you know the location of the functioning of your gift. nawazi indawo nalapho ubizo lwakho okanye isipho sakho esibizelwe Your lona. call and purpose. Ulwazi lwesipho sakho nalento ebizelweyo. Dr. Miles Munro says uMiles Monroe uthi the greatest tragedy on earth esona sihlo sibe emhlabeni is not death, ayikokufa but it is to live a life without purpose. kodwa kukuphila ubomi obungenantsingiselo. A purposeless life. Ubomi obungenantsingiselo. Knowledge of your call Ulwazi lobizo and purpose. Number 2, eyesibini. the first one is 1 John 3 verse 8. Eyokuqala sifumana ku1 John chapter 3 The verse second 8. one is 2 Corinthians 10 verse 12 to 16. The knowledge of your boundaries. Ulwazi lokwazi umda wakho Imida okanye yakho. imida yakho. When God places you onto this planet, Xa uThixo ayibeka apha emhlabeni He places boundaries ubeka ubume bakho around you. phakathi kwakho. Once you overstep your boundaries, Xa useqa okanye udlula you will underperform. awuzukwazi ukuyizalisekisa lento ibizelweyo. You may even face premature death. Kangoba ungade ujongwe kukufa okuphambi kwexesha. Sithi uthanda uThixo, And we call it the will of God. and you overstepped your boundaries. Kanti nguwe uye wadlula imida. Yanela ile lane uThixo akubeke kuyo. Be fulfilled and satisfied by what God has called you for. Sulakazi. Do not look around. Number 3, Eyesithathu, the knowledge of your season. lulwazi loqonda amaxesha. The knowledge of your season. Ulwazi loqonda amaxesha. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 Incwadi yentshumayeli says, ithi for every time there is a season. lonke ixesha linamaxesha. Now we are in a season of welcoming. Ngoku sikwixesha lolwamkelo. Knowledge of your season. Ulwazi linamaxesha. Kukho abantu who function before their season begins. There are people abaphilayo phambi kwexesha labo liqala. But there are also people abadlulelwe isizini Kuphinde kube nabantu that their season has surpassed. because they did
not know their season. ngoba khange balazi ixesha labo. I don't have time to express it. Analo ixesha lokuyifundisa. Eyesine, The knowledge of right associations. ulwazi lokuqhagamshelana nabantu abalungileyo. 1 Corinthians 15 verse 33. Amen. In your destiny. Ebizweni lakho Ubindos bonakalele. Ubindos bonakalele. there are things that are ruined Because you met people you were not supposed to have met. ngoba uhlangane nabantu ekumele awuhlangananga nabo. 2. Okwesibili, You have missed uphosile. people you were supposed to meet. Uphose abantu mekuhlanganeke nabo. Knowledge of right associations. Ulwazi lokwazi abantu emele balungele uba nawe. For instance, Umzekelo, if you are an eagle, uba ulikhosi, associate with eagles. hlanganyelana namakhosi. If you are an eagle, Ukuba ulikhosi, don't associate with chickens. suhlangana nenkukhu. Otherwise, you'll die like a chicken. Ngoba uyofa njengenkukhu. Number 5, Eyesihlanu, the knowledge of your strength. ulwazi lamandla akho. Romans 12:4-8. So strong man, Know where you have the strength. and capitalize on your strength. Usebenzise lo mandla akho. Number 6, Eyesithandathu, the knowledge of your weakness. ulwazi lobuthakathako na. 2 Corinthians 12 verse 9-10. Uba uyidla amanzi. If you are consuming water, Yes, idla amanzi. Uba uyidla amanzi. if you are someone that used to consume alcohol, Don't stay in a place apho kudliwa amanzi. suhlala khona when people get intoxicated. Because you know what in the week emanzi. For you know that you have the weakness towards alcohol. If uyingehle, A smoker, before you got born again, and you are serious about breaking away from smoking tobacco, pakomusindisa uyazazi uba wawudoda kanzima ukubaleka itobacco. why do you associate Kutheni uhlanganyelana nengehle? with those who smoke? Know your weakness. Zazi ubuthakathaka bakho. Go to amen, man. Titi, noba ingehle yantoni? Despite of what kind of smoker you are. Nivile, Yes. sithini? Noba abanye abantu abanangxaki, Those others have no problem. wena unengxaki. You've got a problem. Hambela kude. Stay away from it. Lento kuyingehle yakho. That which you are weak on. Even if the enemy Nobutshaba can bring ways lungazisindlela ezithile of luring you into your weakness, lokulobela kule ndawo ubuthakathaka kuyo. ways of the postmodern era, Indlela zeli xesha langoku. the social media. Social media. Yes, isimanga ziqala ku-social media. Wabungaziboni uba le ingxaki ngathi angifani. Kula Without weakness. able to identify, this will get me in trouble. Knowledge of your weakness. Ukuzazi apho unobuthakathaka khona. Number 7, Eyesixhenxe, the knowledge of your person. ulwazi Into onomdla Ntshisakalo. Yes. that which you are passionate about. John 4:34. Yohane 4:34. Ucinezela kule nto unephasi ngayo. You press where you are passionate. What will make you Into ezakwenza unique ugqwesa ungafani and nabanye, have impact in this world? ube nefuthe kwehlabathi. Knowledge of your person. Lulwazi lokwenza lento. Omnye unala passion. Omnye unale ntshisakalo. Unala passion. Omnye unala ntshisakalo. They don't collide with each other. Azigilani. We don't need to have the same passion. Akunyanzelekanga sibe nentshisakalo enye. Knowledge of your person. Ulwazi lentshisakalo yakho. Number 8, the knowledge of your conviction. Ulwazi
Oh, isekeyo. Colossians 4:12. Colossians 4:12. We ask about the enemies. Did you know that kunochaba Zendo ufuna uba yiyo. of what you want to become? Kodwa uyazazi ba uconvicted ini. If you do not know that in what You you're say convicted of, complaining or not ndiyaya kulanda. uthi kunetha kunganethi ndiyaya kulaa Ngoba ndawo. ndoyisekile uba kufuneka ndifike pha. For I am fully convinced and persuaded that I need to get there. Number 9. Eyethoba, The knowledge of your enemy. ulwazi lochaba bakho. 2 Corinthians 2:11. 2 Corinthians chapter 2 verse 11. Ufuneka ulwazi uchaba lwakho. You must be able to identify your enemy. Your greatest enemy Olona chaba lakho lukhulu is yourself. sisiqu sakho. Senji. Yasijini. Your greatest enemy Olona chaba lakho is yourself. nguwe sisiqu sakho. Second to that, Eyesibini kuleyo, uchaba lwakho uchaba lwakho is your your enemy friend. sitshomi zakho. What about my real enemies? Hey, sithini ngeyona olona chaba chama lam lo. Your real enemies are destiny helpers. Uchaba lakho lokwenene ngaba babuncedisela kule nto bangaqhubela. Your real enemies, Olona chaba lwakho lokwenene they will tell you things. bayakuxelela izinto. Laba kuhlonipha i-friends zakho singakuxeleli ngoku uyakwayena noba bakuxela kanjani nabasitshaba zakho. Your well-respected friends, they won't tell you things that are causing a stagnation or things that are leading you astray to your calling. I-friend yakho, Your friend, how is your friend injani chomo yakho? an enemy? Iluchaba njani kuwe? If you have characteristics of a dog, Ubunezimpawu zenja. your friend will never tell you that you are a dog. Isihlobo sakho asisukuxelela uyinja. But your enemy, Kodwa uchaba lwakho uzakuyinja man. will say that you are a dog man. Utsho zikhangela Then you will go and check and introspect. u-improve unje Ulungise phi from and go ubunje. towards fulfilling your destiny. Uye kule ndawo yozalisekisa ubizo lwakho. Satan is the third enemy. Usathana luchaba lwesithathu. The last one. Eyokugqibela, The knowledge of your rank and authority. ulwazi lwegumbi negunya obizelwe kulo. Izinga okulo Izinga, the rank that you are in negunya onalo. and the authority that you have. Missed God. It's a missed call. You don't do things Awenzi izinto that are above your rank ezingaphezulu kwigunya lakho because you die prematurely. ngoba uyawufa ukufa kwexesha phambi kwexesha. I'm talking about spiritual rankings. Ndithetha ngegumbi likamoya. Each rank Igumbi ngalinye has its own authority. lunegunya lalo. Xa ubona umuntu eyenza into, When you see someone doing something, it must not be easy for you makungabi lula kuwe to say, uthi "Nam ndingayenza." I can also do it. Ayifemba ngomuntu ikhangeleki lula When it is done by someone, it looks though it may be easy. because that person is in that rank, Ngoba laa mntu uphila kwela gumbi, has a requisite rank and requisite authority. ugunyazisiwe kwela gumbi. You knew me Wandazi when my substance was yet unformed, xa ndandingekabekwa ndingekabikho nakwisalo sikama. and you know my days. Wazile iintsuku zam, Have they not recorded azibhalwanga na in your book? kwiincwadi zakho? Thank you, Jesus. Cela sime ngenyawo sonke sizothandaza. Cela sime ngenyawo sonke sizawuthandaza. Lo myalezo ayingowethu
kodwa ngomuntu ngamnye azikhangele yena ukuba uphi kwezi zinto zibekwa apha zidwelisiweyo yena uphi. Cela sivule umlomo sonke sithandaze ingulowo nalowo ezimisa phambi koThixo owamdalayo. Uthi uJeremiya wandazi ngaphambi koba ndibunjwe esizalweni sikama. You knew me before you formed me. Inkosi nsikelele, ngicela sithandaze sonke. Baba egameni lika Jesu Kristu wase